Hello, mumeze neza? Nizere ko mumeze bon. Nanje meze good, ndashima. Baje naje kuri TV yitwa Ikiyago ca Bose. Naje muri competition. Iyo competition bayitwa Yaga Nawe. Baje mbega baba wavyumvise? Yaga Nawe. Nibaza ndasubiramo kandi: Yaga Nawe. Iyo competition yaje yitwa Yaga Nawe. Oh, bon, ok, sawa. Hama ku mazina yanje nitwa Nishimwe Mediatrice, nkaba mba mu Kanyosha. Nizere ko abanyakanyosha ko mumeze good, kandi ndibaza Kanyosha imeze neza, n'abadutwara vraiment bameze good. Hama mba mu Kanyosha, sigaranye umuvyeyi umwe, uwundi yayitavye Imana, sigaranye mama. Hama naje kuri kino kiganiro ca Ikiyago ca Bose, niyo TV naje kuno munsi. Hama kandi nari none nibagiye n'ikindi naco, ndi n'umukinyi w'amareresi mvye, ndibaza ni good. Hama ndabaramukije mwese aho muherereye hose, nuko mubibona naje kugira ikiganiro. Numva mengo ndanyotewe cyane kubabwira ibyo ndabafitiye. Hama ikiganiro ndabazaniye nico umuziki wa kahise. Eske umuziki w'ubu mubona gute? Hehe, umuziki w'ubu ni good, ariko uwa kera hariyo akabirya. Umuziki wa kera nababwira ati wari good cyane. Gute ntimushobora gutahura? Umuvuga ati: "No musi harawe nosara, no musi hari nagufise sinobaho biki." Urumva ibintu nk'ivyo nyene. Gusa umuziki wa kera mani urashobora akajambo kayo gusa warashobora kubaka umumama, warubaka umukobwa vraiment, akavuga ati: "Nukuri ino ndirimbo bayiririmbiye jewe." Urumva akumva nyene mengo ni iwawe. Ariko iy'ubu naho biryoshe, ariko usanga ata kanovera ka cane karimo, ariko iyo kera wasanga ari good. Nayo ndabazaniye ikiganiro c'umuziki wa kahise. Umuziki wa kahise nababwira ati wafise akanovera kanini cane cane gose. Umuziki wa kera watangujwe n'umuntu yitwa Mariko Bagayabo. Hama umuziki ndababwire basha hamya ko bawurimbiye mu Buyenzi. Umuziki wa mbere muba muhazi? Umuntu yoba ahazi ahambwire muri commentaire. Nta n'umwe yoba ahazi. Hama umuziki novuga ati watanguye en 1960, niho batangura kuririmba umuziki. Uwo muziki wa mbere waririmbye wari igihugu c'u Burundi. Baca bawushira hanze le premier z'ukwindwi. Burundi bwacu ndibaza abantu wese murayizi, aho muherereye hose ndibaza murayizi. Ama umuziki nyene wo kubaka abantu watanguye en 1963 et en 1964. Uwo muziki ni umuziki wa mbere watanguye kuririmbwa mu Burundi. Iyo timu bayitwa Voice Burundi. Hari mu Buyenzi nkuko nabibabwiye. Mu Buyenzi mwambwira ko hari majahe mugereranije? Numva Buyenzi ko yari hit kuva kera. Shaka mumbwire muri commentaire, abakera bazi mu Buyenzi nihe baririmbiye uwo muziki. Uwo muziki bawitwa basha bawitwa gute? Bawitwa Kayengayenge Mugore. Umva: "Kayengayenge ku kayengayenge ku isupu." Umva kari akarimbo nyene kari karyoshe. Numva urumva ubu naho baririmba "Fata ku bisusu", "Fata ku ngidi". Urumva nyene ugasanga ni indirimbo ziri différent, ariko indirimbo za kera, bon, zari zifise akanovera, zari zifise amajambo, urumva zarakubaka. Numva nyene mengo uri muri mood yazo. Ariko izubu nyene usanga hari igihe n'abavyeyi batinya kuziririmba n'imbere y'abana bivanye n'ingene zimeze. Hama uwo muziki Kayengayenge niwo muziki twavuga ati warubatse abantu benshi. Abaca hatangura kuza ubutimu buto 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 buto, ubutimu buraza mu bwiza. Hariho twumve. Haraje bwa Jagwari, haza Amisi Jozu, mva bose baci batangura kugira ne kuzana uburirimbo bwa hato na hato kugira barabe nawe ko borya hit. Aba twovuga ati umuziki uratera uja imbere, haraba competition, haca haraba abamizima nabo bavuga ati: "No twababonye natwe." Abamizima bavuga ati: "Nimwoshobora kuyikora." Nuko abamizima baratangwa nabo nyene bavuga ati: "Dutegerezwa kuririmba indirimbo natwe zikirimi cacu." Abamizima baraja ngaho baravuga ati: "Natwe dutegerezwa kuririmba, kubera iki natwe twosigara inyuma?" Haca haraza abahanzi yitwa twumve yitwa Jasmine, uyundi yitwa Amisi Music Club. Niyo team zaciye ziza ziraririmba, mva zatangwa ziraririmba, urumva ntibari gusigara inyuma, baza bararirimba bigowa nabo nyene. Hama leta nayo ivuga ati: "No nivyogenda, reka dutegure ihiganwa." Harabaho ihiganwa, iradiyo nkuru y'igihugu irakora ihiganwa. Iryo higanwa ribaza ryari ryiki? Iryo higanwa ryari ryo umuziki w'ikirundi. Hama haraba competition y'ihiganwa ry'umuziki w'Uburundi. Haraba umva ntabura uwutsinda n'uwutsindwa. Déjà haraba uwutsinda, uwatsinze yitwa bamwitwa Ngabo Leo na Leos, niwe yatsinze ku ndirimbo yiwe yiswe Sagamba Burundi. Ndibaza ako karimbo mwese murakazi, twakuze tukumva Sagamba Burundi. Urumva ni indirimbo vraiment, urumva uririmbye honyene naho uri mu ishuri, no ku ishuri ukaririmba vraiment bararonka amanota. Ico cyo ndakizi, urinze uvuga ati ndayizi 100%, ukakaririmba, amanota aba yatanye ku ishuri. Ndibaza muri commentaire mwobimbwira ko byo bari byo. Hama aho karirimbo aratsinda, atsinze hacavuka abandi basani. Eske abandi basani baza barabaye apana abafizo ngo bande? Oya, haraje abandi basani baravuka nyine mu muziki, abo bitwa Shaura, uwundi bamwitwa Michel. Eske wa Michel byagenze gute? Bameze gute? Ariko ubu bana haguma havuka umwana, havuka avuga ati: "Ah, shaka kuba umusitari." Hai abumva ubu turingaza ko usanga ejo enda umusitari, umva usanga bigoye kuvuga ati iryo ni umusitari, iryo ni umusitari, usanga bigoye batari iby'ubu nyene. Ariko kera kugira ushobore kuba umusitari, wamanza kubikorera attention. Hama ba Michel nabo nyene baraja ngaho barakora, baratera iyindi ntambwe, bararirimba indirimbo. Eske bazi indirimbo baririmbye zari zimeze gute? Nazo nyene zari ziryoshe, zari zifise akanovera, zarubaka, novuga ati donc zari zifise uburyohe bwinshi. Iya mbere bayiswe Fashe Urugendo. Umva Fashe Urugendo, umva ugasanga akaririmbo vraiment kararyoshe, umva nkako ukaririmbiye nk'umuntu muri ya konti usanga karyoshye. Umva Fashe Urugendo mu buzima canke mu bindi bintu kanaka, ugasanga urugendo rurakomeye. Igihe barasubira bararirimba Murondo wo mu rugo. Eske murondo bibaza wo mu rugo, bibaza ko ari iki? Umukobwa wo mu rugo. Rero nk'ubu natwebwe abakobwa tuvuga ati: "Eske umurondo ni igiki? Ni umurondo wo mu rugo ni biki?" Kumbe ni umukobwa wo mu rugo. Urumva ni iyindi thème y'ikirundi. Ugasanga natwe twe tuzi ni umukobwa, mu gifaransa ngo fille. Urumva ugasanga ni ujambo nyene bwa hato na hato udashobora gutahurira ngo turiko tuvuga iki. Hama iyo ndirimbo zirakundwa vraiment, ziraryoha vraiment kandi cane cane gose. Hama haraba iyindi competition, twavuga ati naho nyene yari competition yo guhiganwa, yari yategekanijwe, yari twumvaga baje. Y'imico kama, y'imico kama. Habaye compétition, uwatsinze yari Chonge Amis, niwe yaciye atsinda iyo higanwa. Waza yaririmbye indirimbo yitwa gute? Ati nta kintu kibabaza nyirongo yobasha na nukuri yari yabibonye, nta kintu kibabaza nyirongo. Urashobora kuba uri kumwe n'umuntu, ugasanga irungu rirakwishe nyene, cyangwa ugasanga nk'igihe turimo, ugasanga uri kumwe n'umuntu afise telefone, ari kuri WhatsApp, ibiki, ugasanga urabuze n'umuntu mushobora kuyaga kandi muri kumwe mwicaranye, ugasanga bon, urijene ukuntu. Iyo ni indirimbo yaririmbye, aca aratsindana, atanga igikombe. Hama haca haza bon, iyindi migwi yavuye ku amabano. Ayo muri iyo timu amabano harajamwo abantu bitwa ba Africa Nova, ba David Nikiza, ba Super, hazamwo abandi bitwa ba Jean. Umva, abantu abasitari baza baragirane, baraza buke buke. Umva, natwe mu Burundi baraza benshi batandukanye. Hama ariko ndaraba, eske ubu ubu naho twavuga ati hariho itandukaniro rihari ku muziki wa kera ni w'ubu. Urumva, ubu urashobora, nk'umuvyeyi arashobora kuvuga ati eske uno muziki ndawusize mu bana. Ari akaririmbo papa yakunda kuririmbira mama, avuga eske none ibi ni biki? Yarantumye ngo nze nkumubwire ngo yuko mukunda. Ntugatse none n'ivyo biririmbo ni biki? Kumbe twa tujambo twiza nyene dutamu nyene tw'indirimbo ya kera, urumva. Ariko uno munsi urashobora gusanga ngo nosara, ngo nogirane, eske wosara gute? Ariko kera, umuziki wa kera warumva yuko by'ukuri urimwo inyigisho mu rukundo, mu kibano, hehe n'ahandi, ugasanga ni indirimbo vraiment iri propre no muri cerveau, uyisizeyo wumva uri good. Hama icyo mbona ubu niko nobona abasitari boraba imiziki ya kera, kuko imiziki ya kera wasanga ego turashamo utuntu tubirya nyine kugira twumve ko biryoshe ibiki, ariko umuziki wa kera washobora gusanga urimwo impanuro, ugasanga na jende na sogo aratubwira ati je nyogokuru wanyu kugira nje kumuresha, hariho akaririmbo namuririmbira yaca amenya yuko ndi hanze iwabo, ariko kubera yari thème yabo. Ari none nk'ubu ukoresha thème ngo yabaje, urumva si thème yo abantu bose bavuga ati none uyu muntu ni biki? Umva, ni thème idasobanutse. Ubu dukoresha ayandi ma thème kanaka yaha ni ibiki, ugasanga nyene ni ibintu bidafise amasansi. Hama icyo novuga nuko twokwigira cyane ku miziki ya kera, kuko imiziki ya kera yarimwo inyigisho cyane cyane twe kuri twebwe abajene, kuko yashobora kutwereka ngene tworesha cyangwa tworeshwa, ukuntu twoshobora kwigenza. Ama ndanabwira abantu ko barankurikirana yuko twokwitwarika cyane cyane kuraba akahise. Eske akahise k'Uburundi k'umuziki byari bimeze gute? Byari byifashe gute? Uzoraba itandukaniro y'umuziki wa kera ni n'uwubu. Nongera ndababwira yuko mushishikare cyane kuza muri twarika histoire za kera, zirafasha cyane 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 kuri twebwe ugwaruka. Nk'ubu nk'ikiyago ndiko ndakora ubu nyene, simbona ukuntu ushobora kubivuga ni kuko iyaba ni inyota, urumva kuvuga ni inyota. Histoire za kera ziratugirira akamaro no mu buzima bwacu busanzwe. Nico novuga ati nabonye harazamwo inambuko mu buzima bwacu. Nk'ubu honyine nk'ikiyago ca bose cyateguye compétition yaga nawe, urumva nk'ubu nindi nakandi kamoto vraiment mu bajene tuba turiko turatanga, tuba turiko turaha abandi bantu kanaka. Hama ndongera ndabashimira cyane mudufasha kutugira suivre, mutwaktaja. Hama murakoze cyane. Ikiyago cari yaga nawe.